Wondisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, wondisamala, wasunga moyo, wasunga moyo, samagona tulo, eya, sandisiya ine ndekha, wondisamala, wondisamala, wandisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ine ndekha, wondisamala. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 9 May 2025, muvi wa chiponyeponye choyambitsa nkhawa, kubeledwa. Believer, mbava zimayambitsa nkhawa, kubeledwa kumayambitsa nkhawa. Tiwerenge mabhuku awiri lero, 1 Mafumu chapter number 3 verse number 20, komanso bhuku lija la Yohani chapter 10 verse number 10. Kumafumu 3 verse number 20, mawu otsogolera: Solomo aweruza mlandu wa akazi awiri aja. Verse number 20: ndipo iye anauka pakati pa usiku, natenga mwana wanga kumimba kwanga, mdzakazi wanu ndili mtulo, namuyika mfukato mwake, nayika mwana wace wakufa mfukato mwanga. Mbava. Tentoneni ku Yohani chapter number 10 verse number 10, mawu otsogolera za m'busa wabwino. Verse number 10: sikudza mbala koma kuti ikabe ndi kupha ndi kuononga. Ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kukhala nawo wochuluka. Atate, mu dzina la Yesu, ulemelero, mayamiko ndi malemekezo zipite kwa inu. Ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wamkulukulu, amene simugona, amene simutopa, Mulungu wodzala ndi zifundo komanso kukoma mtima. Tili pamaso panu Jehova, tiphunzitseni, tichenjezeni, tilangizeni, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Kunalinji nsabatayi? Believer, kunena moona, nsabata inonso zinsinsi zobisika zavumbulutsidwa. Believer, kumwamba kwatilankhula, tanenepa, sitili chimodzimodzi. Muvi wabaya, wakhadzula. Ndinena pano, ena mabala akuluakulu, vilonda vikulu vikulu. Sitili chimodzimodzi. Mwana Mulungu, tiupembedze Mulungu wabwino kwambiri amene akuchenjeza, tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri amene amatidzudzula, tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri amene akutiunikira tsiku ndi tsiku. Tukhala bwanji? Tichite bwanji? Tiyende bwanji? Kunalinji sabatayi? Believer, Monday lija tinaona ife choyambitsa nkhawa. Monday komanso Tuesday takamba za moyo wa ngongole. Believer, kudziko kuno kuli dzingongole. Tinamona ife mkazi kusiyidwa, mamuna kumwalira, koma kusiya dzingongole, wangongole kubwera kufuna kulanda ana. Ndeti manena kuti adzibambo, polani moto, musamasira azimayi ngongole, mukwasira mavuto. Mumwalira mutatenga mamiliyoni, mumwalira mzimayi akuthamangisidwapo pa plot, nyumba leka. Ndeti nanena ife nthawi zina maliro akamachitika, mukadzamona wina achitaulira kudzigubuduza, "Ndigwira mtengo wanji? Ndigwira mtengo wanji?" Inu kumafufudzana ku mtundu amene ndani wathu. Mukamfufudza mudzamva kuti mkulu amwalirayi apita mamiliyoni, apita ndalama zanga. Anthu nkumati mwambo yambike wakumanda, kuti simukupita kumanda, mkulu uyuyu ali mdzanga uyu. Mfufudzeni, mamiliyoni angati? Akuti 80 chakuti miliyoni, 120 million. Timapanga bizinesi tonse, yakuti yakuti. Mzimayi nkumavomereza, nzonadi, ndi nzawo ndinthudi, ndalamazi malemuwa afanazo. Kumfunsa mkazi ati, "Sindikudziwa olo akaunti yawo kuti ndalama amasiya kuti." Azibambo, musamale kwambiri, ana mudzasiya pa dzuwa. Nyumba imene mwamangayo, ana adzathamangisidwa chifukwa cha ngongole. Musamale kwambiri, kudziko kuno kuli ngongole. Kunalinji nsabatayi? Believer, taphwasulaye nditanenepa, tinaona ife mitundu ya ngongole, mitundutu ya ngongole. Ngongole idzi za ndalamadzi ndi ngongole. Believer, ngongole imene zamwala kumwala katapira mabanki nkhonde, ngongole. Ngongole zobwereka na mbewu ni ngongole. Ngongole, believer, ngongole. Taonanso ife ngongole koma ya nyama ya munthu. Mfitizi zimakongolana, mfitizi tidye wakoyi, mfitizi zili mmabalansi kureku. Enanu, enanu agogo anu, makolo anu adya ana anzawo, ndiye kumeneko ali mbalance. Timanena ife nsabata imeneyi, ali mbalance kuti nawonso apereke wawo, apereke wawo. Moti ena inu akulozani kale, achitanenetsa, "Tengani uyo." Ndezimfirizo dziuyesayesa, koma chifukwa chakuti mupemphera sakukupezani. Ndeti malangiza nsabata imeneyi, usasiye pemphera, salabe kudya, khalabe pa intercession, chifukwa kumtundu asankha iwe kuti ubwezere mabalansi onse, nyama za anthu zimene abambo ako, amayi ako, ambuya ako adadya ana anzawo, ndi akufuna apereke nawo, asankha iwe. Pempherabe kwambiri, iye avuta ngongole imene, pempherabe kwambiri. Moti ndinena pano, ku fitiko wina ana ake onse ma intercessor akulephera kupheka, ndipo anena kuti, "Tidya iwe." Nkhawa, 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 amusa kuti, "Tidya iwe." Nkhawa ya mdzadza mzimayi, nkhawa ya mdzadza mzibambo, nkhawa, nkhawa, ngongole, balance ya mwazi sikutheka. Kuli ngongole kudzikoko, kuli ngongole. Ana ena angofa mwadzidziwa, mabalance, mabalance. Chuma chinachi nchamwazi, nchamwazi. Umakudabwa ngozi, ngozi pansewu, ngozi zinazi, aina ake amaminibasiwa akumalipira ngongole, akumalipira ngongole. Ndipo mzimu akakulankhula kuti maminibasi awu usamakwere. Believer, chikulankhula inechi nchionechi, kufiti kukuchitika zinthu, kuli mabalance, kuli mabalance adasayinirawa, "Tidzipereka, tidzipereka, tidzipereka." Ena sakuperekanso abale, bola ngozi ichitike. Ukamapita pa ulendo dzipemphera, chifukwa anthu kudziko kuno ali ndi ngongole za magazi. Kuli ngongole kudziko kuno, and ife tinaona ngongole zina zanthu akuchimwa nazo. Ife tinaona ndithu mzimayi wokhulupirika adasiya khulupirika. Mzimayi akutha kuzembera munake ngongole, abweze mabalance, abweze mabalance, abweze mabalance. Ngongole, ngongole kubweretsa nkhawa, ngongole, ngongole kuondetsa, ngongole, ngongole kuzunza, ngongole. Ena mudabwereka zakutchalichi, simudabweze. Ena mudabwereka nzanu, simudabweze. Ena mudabwereka magolosa. Bweza ngongole. Kunalenje msabatayi. And lachitatu ichefe tinaona imfa yawokondedwa, believer. Imfa tinamona ife Lazaro ndi alongo ake awiri. Imfa, mwana Mulungu, imfa imaondetsa. Akamwalira wokondedwa, imaondetsa. M'bale wathu akapita, nkhawa, nkhawa zimadzadza. Chachitika nchani? Sanadwale. Chachitika nchani? Ndigwira mtengo wanji? Ndigwira mtengo wanji? And mabanja ambiri mudzapeza ochijirika ndi abambo amene ali pa ntchito, ndi abambo. Mzimayi sali pa ntchito nawo, akumalira ndi owekayo. Nzija zimene zikuondetsa kwambiri. Mzimayi nkumafika nkumalira kuna kuti ndiyambira pati? Ana wandipanga nawo bwanji? Ngongole. Haleluya! Imfa ya an, ya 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 ana kapena kuti ya wokondedwa, ngongole ndi atenga mpata kwambiri tu mumtima. Omvera, imfa, imfa akamwalira mkazi, kuti mudzampezenso mkazi wina mene nansuzi ankakumverani, chifukwa nansuzi kungukonani mwakhala pa mpando, dzanja lanu ili patsaya, amadziwa pamene paja ali njala. Nansuzi amachita kudziwa mene akuonekera amunanga paja, amva china chake. Mene akuonekera amunanga paja, pamene paja kufunikapo juice. Mene akuonekera amunanga aja, pamene paja aa ndiatengere chakuti. Amachita kudziwa ndithu, amafika mu nthawi yoyenerera. Koma kuti adzabwere wina namwala, zedi nkhawa, chifukwa sadzadziwa, sadzachita monga uyo. Beautiful, sanditsutse. Pali wina ukwatira kumene kuchita imfa njoyipa. Idatitengera nansuzi amene ankachita kudziwa mtima wanga. Imfa ya wakondedwa imabweresa nkhawa and imaondetsa. Haleluya! Ndeti manena kuti manyumbamo muli maliro, zambiri zidafa, kufa kwa zinthu, nkhawa zilitho. Mautumiki adafa, chikondi chenicheni chapabanja chidafa, mabizinesi adafa, chilichonse ndi maliro. Yesu mdzutsa zakufa, muyitanitseni. Mariya nati, "Mukadakhala kuno, mlongo wanga sakadamwalira. Mukadabwera day ya maliro pampaja, mukadamdzutsa." Yesu anati, "Mwamuyika kuti?" Ndati malimbikitsana muyiki, mulozereni pamene mwayika chakufa chanu. Mulozereni Yesu. Mwakwirira kuti banja lanu? Mulozereni Yesu. Mwakwirira kuti ntchito yanu? Ntchito yanu mudayikwirira kuti? Utumiki wanu mudakwirira kuti? Mphatso zanu mudakwirira kuti? Mapemphero anu mudali intercessor wamphamvu kwambiri, wosala kudya, udzuka pakati pa usiku nkupemphera, koma pano zidafa. Yesu akuti, "Mwamuyika kuti? Mwamuyika kuti Lazaro wanu?" Mtsogolereni Yesu, mukamuonetse ndi apa. Akanena kuti chosamwala, chosamwala, ngakhale pali fungo. Akanena kuti chosamwala, usamanyinyirike, tango chosamwalawo, olo pakuoneka ntchentche, olo sizinachitike kale. Yesu ni mdzutsa zakufa, kubweretsa mtendere pamalo pamene pali nkhawa. Mwamuyika kuti Lazaro wanu? Mwamuyika kuti Lazaro wanu? Mwamuyika kuti? Mwamuyika kuti? Mtsogolereni Yesu kumanda anu. Mtsogolereni Yesu kumene mudakwirira utumiki. Mtsogolereni Yesu umayi wa chigwirizano mudaukwirira. Mtsogolereni Yesu mudakwirira kuri. Mudali wopemphera kwambiri, wothandiza kwambiri, wazifundo kwambiri, koma zonse zidafa. Maliro, ntchentche zikungoyendayenda, fungo ilipo. Why? Chamwalira and chimabweresa nkhawa. Mulungu atilankhula sabata iyi, kumwamba kwalankhula. Ayi, sitili chimodzimodzi. Muvi wabaya, muvi wabaya, vilonda, mabala, muvi wabaya. And dzuloli timaona ife ngozi. Ngozi zimayambitsa nkhawa. Pa nyanja padachitika ngozi, ngalawa kapena kuti boti idasweka, kusweka. Paulo adachenjeza, ulendowu uyamba kukhala woyipa, nyengo yopemphera yadusa, simunapemphere. Ndikumva ine, ndikuona ine kuti dzivuta kwambiri pa nyanja pano. Sikatundu yekha ayi, komanso miyoyo yathu ikutayika, ikutayika. And atafika malo ena kuti chidatsama chingalawa, osayenda pomwepo mpaka nakusweka. Ati uphungu wa asilikali adati, "Bwanji tingoapha onse andendewo, tiaphe onse andendewo?" Mwana Mulungu, tiaphe. Haleluya, haleluya! Koma kentiriyo pofuna kupulumutsa Paulo anati, adaletsa asilikali, "No, osaphana, apangeni release kuti amene angathe kusambira asambire, apangeni release, amene angathe kulumpha alumphe." Ndiye kudali kulumphira nyanja, kusambira, ena pamatabwa kusambira, ena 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 kusambira, ena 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 kumangoyandama kusambira, ena nkachita kugwidwa kusambira. Padachitika ngozi, and zimene zimabweretsa nkhawa. Ena sangalakelakenso kuyikwera ngalawa, mantha, zimaswekasweka izi, zimaonongeka. Ndetinaona dzulo kudziko kuno kuli ngozi zambiri, and chifukwa cha ngozi ena mudavulala, chifukwa cha ngozi ena diso dasweka, chifukwa cha ngozi ena mkono udachoka, chifukwa cha ngozi muli ni mwendo mmodzi, mukuyendera ndodo. Zimabweretsa nkhawa and zimaondetsa. Ngozi, galimoto yani mudayiwombetsa kumtengo. Ngozi, adagwa pa njinga mthuthumula, adagunda galu. Ngozi zikuchitika, ngozi zambiri, and ngoziyo ikubweretsa nkhawa chifukwa zinthu ziwonongeka, zinthu ziutayika, zambiri zikutayika. Why? Pachitika ngozi. Tinaona ife ngozi ya moto ndi ngozi, nyumba kupyerera yonse, ngozi imene katundu yense kupyerera. Ndiyambira pati? Ndiyambira pati kuti uyambenso wani, ubwezerese mabedsheet, ubwezerese mablanketi, ubwezerese ziwiya za ku kitchen, ubwezerese zovala zanu? Nkhawa zimaondetsa. Nyumba yapita, mphepo, macyclone, mphepo kusasula nyumba yonse. Ngozi zimayambisa nkhawa izi. Udakwera kale nkumadza kubwezeranso pa zero. Ngozi, ngozi, ngozi kudziko bilefa, kuchitika ngozi kudziko kuno, zambiri zikuonongeka kudziko kuno. Munthu ankayenda bwinobwino, ankayenda bwinobwino, koma sakuyendanso. Nkhawa, mabanja akutha. Comment inadzoena ndikhudza kwambiri chifukwa cha ngozi. Mkazi adankana mamuna wake, "Sindingakhale ni mamuna opanda miyendo. Ayi, ayi, ndiupita kwathu, ndiupita kwathu." Mpakana kupita kwawo, kwakwatidwa ndi wina chifukwa winayi achita ngozi. Zimayambitsa nkhawa izi, zimaondetsa idzi, zimazunza idzi, zimazunza. Ndikunena ndi wina, mamuna anthawa chifukwa chakuti adachita ngozi, mkono wadukiranji. "Ndingamakhala ni mkazi wa mkono mmodzi? Anzanga dzindiseka." Sadachite kufuna, ndi ngozi, koma chimamuna chathawa. Zimayambitsa nkhawa izi, zimaondetsa izi. Ndikunena ndi wina, chifukwa cha ngozi zinthu sizili bwinoyi, chifukwa cha ngozi katundu adapita, chifukwa cha ngozi pano akusauka, chifukwa cha ngozi ndi banjanso ili gwede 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 gwede. Ngozi, ngozi. Haleluya! Ni ngozi yanji imene idachitika pamoyo wanu? Pachitika ngozi yanji pamoyo wanu? Ni ngozi ya moto? Ni ngozi ya madzi? Njapa msewu kapena njapa nyanja? Ni ngozi ya mtundu wanji? Yachiphaliwali. Nakhudzika dzulo kuti chiphaliwali mpaka na kuotcha chimanga chapa mulu. Simaufita amene. Ngozi imabwezeresa mbuyo, ngozi imaondetsa, ngozi imakumvetsa upweteka, ngozi. Haleluya! Omvera, loleni bwanji timange wiki, tiombe nkora wiki. Haleluya! Pa zonse zimene takambirana, zilipo zambiri zoyambisa nkhawazo. Lero tikufuna kuti tiwombe nkora wiki ponena kuti kuberedwa, kuberedwa katundu, kuberedwa chuma mayo, kuberedwa kumayambitsa nkhawa, kuberedwa kumaondetsa. Mwana Mulungu, kudziko kuno kuli zimbava. Mwana Mulungu, kudziko kuno kuli akatchali. Believer ena mpaka nachita kutengera madigiri amabedwe, ndipo anthu kudziko kuno aluza katundu chifukwa cha zimbava. Zimbava zina za ntchalichi, zimbava zina zovala matayo, zimbava zina sunga zisindikira ndi zimbava zimayendera galimoto yapamwamba kwambiri, koma zimbava zimaoneka ngati zopemphera, koma ndi zimbava. Zimaoneka ngati mabishopo, koma zimbava. Believer, kuli mbava, madolo a zimbava. Ukamakumana nawo mtawuni, akamanena kuti izi ndi zimbava, iwe osavomerezayi. Zimbava za madisenti, zimbava, believer, zili mitundu mitundu. Mbavazi zina ndi izi zoba nkhukuzi mamidzi, kuba mazira, kuba zidenje zapachingwe, ndi mtunduso wa mbava umene uja. Mbava, mbava, mbava zina zimaba m'minda, kumapita m'minda mu, kumaba mene mumavendwe, kumaba nkhaka, kumaba mondokwa. Zimene jizanso, believer, ni mbava and zimayambisa nkhawa. Mbava ndi ukamba kuti kuli mitundu mitundu ya mbava. Mwana Mulungu, mbava izi zimalilisa. Mbava, mondimva, mbava zimalilisa. Mbava, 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 mbava. Ena amabwera pamudzi ngati ovutika. Believer, sanditsutsenga, chili chimbava choipa. "Ndavutika, mundithandize. Ndavutika, mundithandize. Kumona limene alilimu, ndinthandize bwanji? Ati ndigone pano." Kumpasa gonani apa, musiku mwake mukukusandukira, osadziwa kuti chili ndi mfuti, kukusesera katundu yense, koma ndabwera mu dzina loti ngovutika. Nchifukwa chachi anthu lero akumakana kuti nyumba zawo zidzigonana. Akhoza kubwera kudandaula bwanji, koma chifukwa cha nkhawa zimene zili m'mitima mwa anthu, chipongwe chimene anthu adachitiridwa, anthu ngodzadzani nkhawa. Akhoza khala ovutikadi, koma chifukwa chakuti wina chidamuluma chakuda, sakulolanso nyumba mwawo kuti akhoza kugonesa munthu amene sakundziwa bwinobwino, chifukwa mbava za magredi, mbava zophunzira zikumabwera ngati zovutika, atakumvera kuti uli mkanthu, kuti usiku wace akuzunze. Mbava kubweresa nkhawa, mbava. Haleluya! Mbava zina zili m'magulupu. Mbava, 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 kuoneka ngati ovutika koma sovutika. Mbava. And mbava ina ndayiona ni pamkate wa moyo. Mbava kupita kwawa, "Mundipaseko ndalama, ndavutika." Kupita kwawa, vuto yomweyo yomweyo, apempha dayo anthu ambirimbiri, vuto yomweyo yomweyo. And gulupu yoyendera adongosolo, ngati pali vuto ina, ehe, peza admin, atsogoleri, iye angolowa ku inbox, "Mundithandize, mundithandize," kumatumiza zithunzi zabodza. Ndinene pano pamkate wamwe, musamale kwambiri. Ndinene pano, zithunzi zabodza, kuoneka ngati ngolumala, kuoneka ngati ngotani. Mukamwimbira foni pa video call, sakuyankhani. Mundimva? So anje amene abera anthu ambiri amene wina, "Ndibwerera busa, ndapereka 50. Ine ndapereka ndalama zakuti. Ine ndapereka ndalama zakuti." Ena amene adandipeza kuti musampasa amene ndi mbava. Zo mawu ache amamveka moswaswalika, mawu ache amamveka ngati avutika, akuonesani chithunzi kuyenda kulephera, akuonesani chithunzi ngati akudwala, koma mfunseni apempha anthu angati. And message iyi ambiri abwera ku inbox lero, ina ndipeza, ina ndipeza munthu ake mmodzimmodzi yemweyemweyo, munthu ache yemweyemweyo. Umeneyo ndio umbavawo. Vuto yomwe yomweyo upempha naye anthu angati? Mbava. Vuto yomwe yomweyo wapeze admin awo, wapeze awo, wapeze awo, kuphatikiza ndalama zimene anthu apereka mamiliyoni, koma mpaka analero akupemphabe, akupemphabe. Muganiza bwa? Umbava. Zimenezi ziwondetsa, zimenezi zibweresa nkhawa, zimenezi zikumpangisa wina kusautsika, moti wina amene apereka pano nkhawa zayamba. Tichenjere. Ine ndichenjese pano, ndi bwino mukawina akakupezani, apezeni admin a group kuti abusa kapena admin uyu akundipempha, ati tonse pa group pa ali ndi vuto yakuti yakuti, mukundziwa bwanji? Chifukwa adminiwa ndi ma secretary ndi executive amadziwa bwino anthu pa group, ndi adzakhala pansi nkumalowera ku inbox, kenako adzamba kudzinga mafunso. Musamafike pompo kuthandizirana. Aa, chifundo chanu chimubesa zinthu. Ndinunso achangu kwambiri. Mvetserani ngati muli pa mpingo, wina wachakupezani, fikiraniko na tsogoleri, ndapemphedwa zakuti, chifukwa ndi tate wanu. Musamachite zinthu nokhanokha osafunsa atate wanu, afunseni. Zilipo zina inde zachinsinsi, fa mukudziwana bwino ngati pa church, koma alipo ena ndi atambwali. Mundimva? Ena ndi atambwali, mbava zachabechabe. Akakhala branch yanuyo, ndinonso mmadziwana. Ah, Mrs Chimtengo, Mrs Chimwala, Mrs Chidoti, anansuzi mudziwana. Akati nansuzi mwana cha kuchipatala, inu mukudziwa kuti zonadi nansuzi ali ndi mwana kuchipatala, mukhoza kuthandiza, mukhoza kuyima naye. Koma anthu oti simukwadziwa bwinobwino, funsani kaya atsogoleri, chifukwa vinavi mbava, mbava. Haleluya! Mbava zina zimanamizira dzina la wina kupempha ndalama kwa wina. Ine ndakhala ndikubwereza pamenepa, zimene zija ndi mbava zachabechabe. Amati, "Bwa, ndine abusa achale, ndikukwera phiri ya Mulanje, munditumizire kumeneko 1000 rand, ndifuna 500 rand, ndikukwera phiri, ndifuna ndikakupempherereni." Zimenezo mbava. Tili mwadzana Mulungu, mudzisamala kwambiri ndi akuba, mudzisamala kwambiri. And manambala kumapangidwanso attack. Pali mbava zina za Chinigeria, Nigeria, mbava zina zakunjaku, zikumachita ma attack nambala ija, ndikumakhala ngati iye. Pena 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 mudzidabwa kuti munthu amene adandipempha kale. Ndimanena mobwereza pano, nambala yanga ena akadzayipanga hack ndikudzamana kuti mundipase ndalama, nditumizeni ndalama, mudzadabwe nazo. Mundimvaka? Mudzadabwe nazo, mudabwe nazo. Echipo sidalankhulane kale, inu ndine sitimacheza, ndi message yocheza kana kuti, "Ah, tanditumizani ndalama." Sakulankhula ma message okokha, "Ndine ndavutika kwambiri achale, ndili pakuti pati galimoto yanga ndivuta." Mudzadabwe nazo. Zifunseni, zifunseni, chifukwa achaleyo zikavuta akhoza kupempha inde, koma kwa anthu amene amalankhula nawo kwambiri. Koma osati mumangomvera message lero ndi lero, message yoti, "Ndine achale, ndithandizeni." Zimenezo mbava. I believe ndikulankhula momveka kwa wena. Zimaonetsa izi, zimabweresa nkhawa izi, zimazunza izi. Mbava kudziko kuno zilipo zambirimbiri and zilipo za mitundumitundu, mbava zachabechabe. Believe kudziko kuno anthu aberedwa, kudziko kuno anthu aberedwa. Ena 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 aberedwa chimanga kumunda, mbava. Believe kuli zakuba, ena aberedwa ndalama, mbava. Kuli mbava zina zothyola mashopu, mbava. Ena aberedwa mkazi, mbava. Ena aberedwa mamuna, mbava. Ndikunena pano ndi mzimayi wina ndakuti amunanga ine munangaba. Mbava kubweresa nkhawa, akuba kubweresa nkhawa, kuberedwa kubweresa nkhawa. Mamuna wina ali nyumba mwa wina, tondoviro chitaberedwa chili tondoviro, ana ndi mkazi azisiya uko. Pano akuvutika ndi kamwana kakang'ono kwambiri, asiya mkazi wa ana atatu. Why? Mbava. Chimunthu chakuba, chinzimayi chakuba cha mamamuna wamwini. Kuli zimbava, samalani. Zibambo wina kundivomereza, busa, ine ndino pano wina ndi katundu abedwa. Meseji akuimvera likampa zina chili tondoviro chabedwa. Simungaganize, mutu wanu sungaganize, mulibe nzeru iye. Musiya mkazi wokula naye, musiya ana akuvutika, mkazi wachilendo mukutani naye, mulinu mungabedwe inu, simungakule. Chinzibambo cha zaka zambirimbiri, tondoviro ndi kamwana kakang'ono kosabala, tondoviro ni mkazi wina ndi hule amangulekaleka akazi. Uli tondoviro, wabwera ngati chikatundu chobedwa, sungapite kwa akazi ako zono ungabedwe muliwe. Chinkazi china chasiya mamuna, chathawa, chini mamuna wina kunyanja, wasiya ana, uli tondo zona. Chinzimayi chopanda khalidwe, ungabedwe muliwe. Believer, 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 zikuchitika izi, zikuchitika. Asimamphwa mpira akulira, akulira, akazawo dzabedwa. Ena mwatsata mamuna chifukwa cholemera, mwasiya chifukwa chakusauka. Tamvera, kuberedwa kumaondesa, kuberedwa, kuberedwa kumabweresa nkhawa, kuberedwa. Dziko la ambiri aberedwa, ambiri aberedwa. Wow, kudziko kuno kuli mbava, kudziko kuno kuli mbava. Aneneri abodza, maneneri abodza, zimbava, mbava ziyasing'anga zina, zimbava zachabechabe. Mbwesekwa kuno, hey, ine ndimalemeresa, ine nchikwama waleti, mbava zachabechabe, mbava. Malizanazo ana zimenezo, mononga matupi anu ndi zimenezo. Mbava, musamale nazo mbava. Passage tawerengayi akuti azimayi awiri wakhala nyumba imodzi yahule kokha adaberedwa mwana. Uyu agonera mwana achiampha poona kuti iyi mawa ndikhala opanda mwana. Ku Mafumu chapter number 1, Mafumu chapter number 3 verse number 20, akuti adanyamuka mu usiku, nzache ali mtulo, kukambera mwana nzache, kuntenga mfukato mwache, kutenga mwana wa moyo kansiya mfukato mwache, kutenga mwana wakufa kansiya panzache. Mbava, mbava. Kunja kuracha azimayi kanganani, mbava, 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 mpaka na kwa Solomo. Mbava, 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 ayiayi, wanga ngwa moyoyi, mbava, mbava. Solomo adaiweruza mwasumati, mwanzeru zochokera kwa yawo. Tengani mpeni tidule wa moyo. Mwini mwana adadziwika, mbava adazindikirika, adayimangisa. Kuli mbava zobweresa nkhawa. Mzimayi uyu adali ndi nkhawa, mwana wace atabedwa ndi mzace wapamtima. Believer, kudziko kuno ena amene akutibera ndi anzathu, ena amene akutibera ngopemphera nawo, amene akusembera amuna anu ngopemphera nawo, amene akusembera akazi anu mumapemphera anzanu, anzanu. Chizimu cha umbava chalowa, chalowa chizimu cha umbava. Mulungu atithandize kwambiri. Believer, kuberedwa zinthu, kuberedwa akatundu, zimayambisa nkhawa, zimayambisa nkhawa. Ena amene akuberani anzanu a business, ena amene akuberani anebano, ena amene akuberani, kuberani, kuberani. Mwabedwa chani? Ena, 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 ena. Bible ndakuti pa Yohane 10:10, sikudza mbava koma kuti ikabe, kupha ndi kuononga. Believer, Satana ndi mbava, amakubera mphatso zako. Satana ndi mbava, amakubera tsogolo lako. Satana ndi mbava, amakubera chuma chako. Satana ndi mbava. Ngati pali wakuba ndi Satana. Samala, samala, Satana ndi mbava ya chabechabe. Satana amabwera pa iwe ngati dzokoma, mapeto wake amakubera. Sikudzambala, ikudzambala, ikubwera kudzakubera, sikubwera mtendere. And usamale ino pamene mukutumikira Satana, patalike pafupike adzakubera, adzakupha, adzakuonongera zako, adzakuonongera, adzakuonongera. Ndangati akundivomereza, abusa, zonadi, ine ndi mmodzi woberedwa. Ena aberedwa ndalama zenizenizi, akundivomereza, zona abusa, ine ndi mmodzi woberedwa. Ena aberedwa utumiki, ena aberedwa mamembala, ena aberedwa madora, ena aberedwa, aberedwa, aberedwa daddy wawo. Andibera daddy wanga, andibera. Mbava, mundimva? Kuli mbava, kuli mbava. Ena aberedwa mamuna ali eka eka, mzimayi ndi ana. Ena aberedwa mkazi, mzibambo akuvutika nawo ana eka. Ena aberedwa ng'ombe, kuberedwa ng'ombe, nkhawa, zoweta zonse mbava ziba. Kudziko kuno kuli anthu akuba. Ambuye atithandize. Mbuzi zonse, nkhuku zonse, ena adaba. Ena mwaberedwa zokolola, ena mwaberedwa salary, ena mwaberedwa antchito, ena mwaberedwa TV, ena mwaberedwa galimoto. Galimoto, kuli mbava, believer, kudziko kuno zoba galimoto. Ena mwaberedwa njinga za moto. Makamaka kuNsanje kuno kuli mbava zoba njinga moto, zikumalowa mnyumba mwa anthu. Mbangula muno pano njinga around 10 zikungobedwa. Mwina limenemo zikumakhala bwanji? Anthu aja kumango agonesa. Mbava zinazi zikumabwera zochokera ku mizimu yoyipa, kugonesa anthu onse, kulowa mnyumba mwini akali mmenemo, kuba china chilichonse, kutenga njinga moto, kutenga TV, kutenga china chilichonse, kusesa edi, kuba ndi mipando yomwe, kusesa mathebulo, china chilichonse. Ainake kudzadzuka kupeza nyumba muli mbe onga ground ya mpira. Why? Mbava kubweresa nkhawa. Kuti uyigule TV lero iyi ya 60 inches, uyigule olekhala ya 32, ni ndalama zambiri lero. Kuti ubwezerese njinga moto atakubera, galimoto atakubera, kuti ubwezerese simasewera lero. Kobiri avura, mbava kubweresa nkhawa, mbava. Ndili ndi funso: mwabedwa cha? Ena mwaberedwa mphatso za Mzimu Woyera, ena mwaberedwa nthawi yanu yopemphera. Adakuberani satana nthawi yopemphera. Adakupasani ma busy a foni, mudasiya kusala kudya. Adakupasani busy ya pa FB, mudasiya zonse. Adakupasani busy. Ndikuberedwa, unkapemphera iwe bwa? Ndikuberedwa, unkalalikira kale, zalekeka bwa? Ndikuberedwa. Mbava sikudzambala koma kuti ikabe, kupha ndi kuononga. Mwaberedwa cha? Ndikunana ndi wina ali ndi nkhawa: "Abusa, mtendere ndilibe. Adandibera chuma chonse, adandibera galimoto, adandibera ntchito. Satana adandibera, adandibera, adanena mabodza kwa bwana ameneyi, ameneyi swabwino, ameneyi mpakana mabodza omwe bwana adakuchosa, adatenga iyeyo." Mbava, samalani ndi aneneri abodza. Mbava, samalaninso ndi ena odzinamizira kuti ngovutika, asali ovutika, mbava zachabechabe. Ndichenjeze pano: makadzamumva wina akukupemphani, nzanunso wina apemphedwanso chimodzimodzi, winanso, mzoti o ndi mbava. Sikudali ndi vuto iyayi, safuna kugwira ntchito koma kumalowa kuma inbox kwa anthu. Ndi akakupemphani, mumuwuze kuti wapeza admin. Admin wakaruza, tiyamba kukusonkhera, koma pandekha ndi video sindikupasa. Kuli mbava. Inu mukwadziwa pa gulupupa nonse opangidwa adokoka. Chisoni chimene chibwa, tamba afunsani abusa, afunsani ma adminiwa, tafunsani ma secretarywa. Mbava zikuyenda m'magulupumu, inbox yonse: "Ndithandizeni, ndithandizeni, ndithandizeni," kuonesa chibala chapamkono. Siyenso iyayi, mbava zachabechabe. Ndikudziwa pali ena kuvutikadi, koma zachuluka zindi mbava. Kamutimvesa kaya? Pewani, pewani inu amene muli pa mkate wa moyo. Tambwali uyuyu atizunza kwambiri, pewani. Bwanji tikumane wika mawa? Mundilole ndipite konayo. Akutuluka ndi mayi akupita kudetsa msonkhano wa azimayi. Ine ndili around, koma ndine intercessor kuti mayi akuchoka apo apita kalalikira kudetsa ndi azimayi anzawo. Tenti apempherere ma intercessor time nawo. Haleluya! Atate, mdzina la Yesu, kudziko kuno anthu taberedwa, taluza zinthu kudziko kuno chifukwa cha ngongole, okondedwa kumwalira, komanso zingozi. Mulungu woyera mtima, zambiri zatibweresera nkhawa. Inu amene mumabweresa mtendere ndi kuthamangitsa nkhawa, chitani chimenechi kwa aliwonse mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.